Tu jingkah a thupi a iga nei diu chu Matthew bung 2 chang 1na pat a chang 12 sunga hi ana ve khom ute. Matthew bung 2 chang 1na pat a chang 12. Michingte hon Messiah, Juda lengpa ahung vil u chungchang thu, lasih lekha them ho ti taute. Kipa umin thil dang dang sei sao talouvin, iti sei ding ham, gal le tol hong apam a ga koi utin, tu jingkah hin ina sei jing sau, Mary thu jong ina sei jing uvin, Joseph thu ina sei uvin, tuni vang hi apeng a Pathen chapa hiche mong mong pa hi ihin sei diu tai tuni kah hi. Bethlehem, Herod lengpa phat lai chun, Judea gam Bethlehem khoa Jesu ahung pengin, solam a konin michingte ho Jerusalem a ahung ui ati. Hiche hi vena hile, amaho hin Jerusalem a ahung u hi imo simsim le kihe behseh lou in. Amaho hi lasih lekha them miching tah ahi vang uvin abol khel. Jerusalem a hi galut lou ding thil ahi, ti pa hi akichen. Lut louna dinga agalut khah jeh u chun, amaho jeh hin boina asoh e, ti jong chu ihe tauvin ahi na. Amaho hi ahin jui u ahsi chu, jui thim het het leu, Jerusalem a galut uva, Herod lengpa koma galut lou diu ahi. Chang 2 sim kit ute. Hoiya peng ham Juda lengpa chu, solam a konin a ahsi chu kamu ahi, kamu uve. Ama chibai dinga hung kahiuve, ati. Hichang hi themkhat gasei kit ute. Juda lengpa chu hoilai a peng ham? Hia chu isim chun ahsi kamu uve ti. Isim toh chun ahile a ahsi kiti hi o. Ahsi hilou. A ahsi kamu uve kiti hi. Hia ti chingin hon sim tan, kipapi uvin. A ahsi kiti khu kisim khel thei hi. Sappao chu his star kiti hi na. Ama ahsi, his star, a ahsi kiti pa ho. Mo noise theilou, mo geldou theilou. Ahsi tile simple maimai a chu ahsi kimu koi lou hi. A ahsi kamu uve, ati uve. Hiche ahin jui a ahsi chu amaho hin jui jom talouva, hoilanga kihem. Juda lengpa, lengpa kiti jeh chun Jerusalem a alut kha uvin ahi. Abol khel nau. Hiche a ahsi akiti pa hi Numbers minbu bung 24 chang 17 a Balaam themgao, masang lai pehpeh a Balaam themgao vin ana mu. Keiman a ahsi chu kamu in, naicha vang ahipoi, ati in ahi. Hiche a ana sei, hiche star, valpa ahsi, ahsi chu. Hitoh a Jesu pen nikho a michingte ho, ahsi lekha them ho hin lamkai chu ahi, akiti in ahi. Ahivang hon isim teng leu, akoi chu themmo channa a, akoi chu oimona kisei pon. Isim teng leu, Jerusalem a agalut jong hi, ikhol chila hile, alut lou ding mun a galut ahin. Ateng le, Herod lengpa agadoh khel khel jong chu, adoh lou ding dol u, agadoh u ahi. Isei jing tauvin. Mihem hin, ibol lou ding dol hi kibol nom a. Vetsahnan. Chapang ho jong khu ivet na le kihe ahi. Abol lou ding dol chacha abol nom. School kai hinkho, student hinkho mang ho jong ipi abol uvem. Kei jong student hung hi khasa kahi in. Ibol lou ding dol dol pa kibol nom ahi. Hiche hi imacha dang hilou hi. Eden hon a Satan in Pathen toh mihem kikah a bolkhenna ana boldoh jeh a chu hiche hi um ahi. Hia hin ahsi lekha them hon jong ahin jui jing u, ahsi jui talouvin Jerusalem a kiheilut un ahile amahon abol khel uvin. Juda lengpa tilouvin, Jerusalem a mi jouse hi alung jing jenge, ati. Ipi thu hitam ti alung jing lha jing uve ati. Anoi langa isim suh ahile, naosen kum 2 a pat noi lang sese thi lou. Akoi chu ingoh nau hipon. Boina chu. Hinge Pathen thilgon khat jong chu um ahi. Hiche a hi hon jong, ahsi lekha them hon aseina hi, Juda lengpa chu hoilai a peng ham, a ahsi hi solam a kamu uvin kahin jui uve, atin. Hiche a hi, ama chibai boh dinga hung kahiuve, ti pa hung, eipao uva hin chibai boh akiti in. Adihtah a translation a chu ivet na hile, ama hou dinga hung kahiuve, ati, ama hou dinga. Chibai boh kiti pa hi ho, translation asan pa, alui pa chun, chibai boh kiti ne, laiya alen pa ho ipi kiti am vang kahepon na. Chibai boh kiti am, ama houva kahung ahi, kiti. Hiche a hi, eihon jong, Pakai Jesu hi, ihetkhel nau, tamtah um chu. Chibai boh iti tengle dau behseh in chu. Ama houva hung kahiuve ati pa ivet na le, ipi ahi hi kiphongdoh ahi Pakai Jesu hi. Ama hi tonsot, tonsot, thumop them kidang tonsot pa, mipa, chamna leng, chapa Pathen chu ahi ti pa hi aphongdoh ahi. Ivet na hile. Ating le hiche ama hin Revelation lang sim a hile tin kasim, keima jingvalpa, vahtah chu kahi, David jungpi chu kahi, tin jong asei. Jingvalpa iti tengle, jingkah valpa ahsi khu. Pung 4 a thou hon lang khu ve leu hen. A valpa, jingvalpa vahset jeng e. Pung 5 tengle vang mang teh ta. Pung 4 makhai a thou hon namu man mai thei uve. Jingvalpa ivet khu ahoi kidang en. Chomkhat seh vet le chun nalunga la, Pathen navahchoi nomna la hung lengdoh. Kave jin ahi, jingvalpa kavet jeh ahile. Ama jingvalpa hou lom lom kahepon na. Pakai chun jingvalpa vahtah kahi ti ho hi asei ho le. Nisa hung soh masanga aman hiche vai ahom a. Matah a athou, ajing thou vah hon bou amu kit dinga um kit chu. Ivet na le Pakai Jesu hi ajing thou vah vah hon, apengthah vah vah hon, ti taute. Amu dinga um ahi. Aman asei in hi, gamthip a manna hung kihop jong chun, manna hung pul jong chun, athou vah hon bou kilom man e ati. Athou kihon, alom man pouve, ajeh chu nisa hung sat teng manna chu ajun lha ji tai ati. Mihem hinkho a, tahsa hinkho a jong athou vah. Vacha thou vah in jingkah changpah kilom man e, akiti khat jong aume na. Tahsa hinkho a jong athou vah, student khat jong athou vah, akhangdoh vah ti taute. Thi imalam jouse a kipandoh vah. Jingvalpa muman ho hi themkhat apil jep tei e, kiti khat aume. Manna jong chu athou vah hon akilom man e. Athou kihom a chun Pathen a kona hung kon lha hinna, vangam manna, vangam changvah ahivang chun akilom man lou jong tamtah aume kiti. Ai, Pakai Jesun jingvalpa vahtah kahi ti hi, tuni hin Christmas message hijongle, Christmas message ingai jing lai uva hi ahung kit ding nikho hi inga u angai. Rapture nikho khu Pathen thusei ho khat in aseina a khun, rapture nikho hi jingvalpa vah tabang khu atekah in, ating le second coming khu ipi thu tekah um tile, ni loupi tah a leiset tola ahin chot kit ding pa khu avetsah e. Chonphatna nisa kiti pa khu second coming ahin, jingvalpa vahtah banga kahung ding ti khu athou vah ho louvin amu lou ding ahitai. Ahivanga, chonphatna nisa kiti vang khu hile, mi jousen amu thei dinga, thupi tah a hung ding, Olive mol akaltona mol chu achot keh ding ahi ati. Hi jingvalpa vahtah hiche a ahsi ahin jui pau hi. Jui jom jing lou, ahsi le khathim ho chu boi lou diu hin, ajui jom pouvin ahi. Alungtup pen a chu, ahung penga Messiah, ahung penga Juda te lengpa chu hou ding ahi, ahin, ahivang amahon asukhel uvin, chomkhat seh hi anoh phah den uve, kiti hi ahi. Ahinla amaho hi, Herod lengpan jong, John chih tabangin thu abol in, gaholdoh uvin ken jong kahou thei dingin, chibai kaboh thei dingin atin. Hiche chun alhadoh tan ahi. Amaho hi achedoh u chun, ahsi ajui pau chu hung kilang kit in hichu ajui hung kei uvin ahile, naosen ahiloule Juda lengpa umna chu agalhung tauve akiti ne. Hiche a isim sim a ahile, naosen akiti tapon, baby akiti tapon, child akiti tan ahi. Kum ijat ham khat hi ahin jui ahi ti hi Bible them hon asei uve ne. Apen jo jo a ahin mu ahipoi la, ahsi le khathim hon. Kum 1 tabang hi maithei tante ti hi asei uve ne. Hia hi Jesu isim a ahile, baby kiti louvin child akiti tan ahi Jesu aumna mun chu. Hiche bong in a chun ana um tapouve tina ahi na. Bong in chu hitapon in, aumnau in akiti tan ahi. Bong in a chu ahin lap, bong in a um lai uva ahin lap ho chu ipi ham tile, kelngoi ching ho chun ahin lap uve. Ahivang tua ahsi lekhathem thum ho hin, bong in chu talou. Bethlehem a um jing lai u. Hoilai in ham khat na, asopite in ham khat, ahilou hoilai khat na ana um pet hi, atoh kha uvin ahi. Hichea chun amahon, agoulut cheh u. Mi thum ahi ti chu, hiche mong kisei hijongle mi thum vang chu, athilpeh dan uva hi mi thum hinte ti hi akihet e. Khat pa chun sana, khat chun bego, khat chun mur. Thilpeh thum hi ahin choi uve. Hichun alungtup pen u Pathen chu ahou thei tauvin ahi. Ahou seh seh louvin, amahon ahounau vetsahnan sana, bego, mur chu apeuvin ahi, kiti e. Mi khat hi ingailut mong mong a, atengle, igel thupi mong mong a hile ama hi kamcheng a kichai thei lou. Solam Mesopotamia lam, ahilou Babylon solam bep a kona hung uva, kum ijat khat ahol e ti hi asei uvin ahi. Ani chan chu giltah chun kisei thei ding pon hijongle, ana holnau hi gil ahi. Thilpeh keng puma ahin choi. Hiche sana, sana hin vetsah hi leng. Ahung penga naosen hi leng ahi ti photchetna ahi. Sana hi, sappao chu metal kitina, eipao chu thih ti ham. Thil jouse lah a sana, thih sangin jong sana thupi jon, sum eng sangin sana thupi jon, thih jouse lah a leng chu sana hi ahi, ti hi. Vacha jouse lah a leng chu le mulaopi ahin, sa jouse lah a leng chu le keipi bahkai ahi. Atengle thih lah a leng pen chu sana ahi. Sana hi itobanga um vanga hi ama hi ap thei lou ahi ti hi ahi. Hitobang chu leng jouse hi leng ahung pen tengle masang lai chu leng hi sana a, sana hi ana peh jiu. Thilpeh a kipaman vetsahna. Ahile hung penga, sana hin vetsah chu le hiche hung penga naosen hi leng lentah ahi ti photchetna. Ahile khat chun bego ape kit in ahi. Bego hi masang laiya thempu hon houin a, Jerusalem houin a chu sumlhenga hi bego hi ahal jiuva maicham a chu tia khu, ti khu abol jiu ahi na. Maicham phunga chu. Tua eihon vetsahna chi koi uvin, Pathen thingkong vetsahna. Maicham sakhi a chun thempu ho hin sum eng lheng a chun, hiche nagim namtui bego chu ahal uvin Pathen lunglhaina chu maicham a kat jiuve kiti ahi. Atengle khat chu mur chu ipi ham tile mur hi akhahna kha. Thingnai khat na kona hung kisemdoh ahi atiuvin, hiche akhahna kha hin, hichun avetsah chu le Messiah in athohgim genthei ding avetsah ahi, atin ahi. Messiah hi leng jong ahin, thempu jong ahin, themgao jong ahi, ti hi vetsah ahi. Hia chu, gollu mantah tah che hi ahung peh uva, ama hi ahung hou ahi, ti hi. Ahile tujingkah ngaito te, Pakai Jesu Christa leiset a ahung pen hi, John gugun in sim tan, Pathen in hibanga hi vannoi angailutna, koi hijong atahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkemlou anei thei dingin, achapa changkhat chu apetai, kiti. Peh kiti pa hi na. Pathen toh ikimelmat lai tah uva, ama hin thilpeh lentah ahung peh u.